Anna Piwkowska, jabłko dla najpiękniejszej. Nigdy nie byłam najpiękniejsza, a mężczyźni chętnie nazywali mnie czarownicą i barbarzynką, nawet w miłosne noce, na gładkim dnie okrętów, albo w łodziach wyściełanych na prędce posłaniem z trzcin. Drogi J., nawet ty nie kochałeś mnie przecież, a teraz wszyscy jesteśmy martwi. Przeszły poprzez nas armie, noce i dnie, mgły nad bagnami i radosne poranki świata. Wszystkie. Chodzę teraz ulicami miast, a w kieszeni mam niepotrzebne monety z profilami władców, którzy nie rządzą już żadnym z królestw. Jabłko dla najpiękniejszej marszczy się i marnieje, a pestki wysychają. A jednak moje królestwo istnieje. I nawet tu, w szumie samochodów, przed szklanymi lustrami witryn słyszę, jak bije jego puls. Kolchida rośnie we mnie i wiem, że już niebawem do niej powrócę. Stara w klejnotach zmarszczek, wciąż wyszeptując nieme uparte samogłoski. Otwarte A miłości. Bezgłośny śpiew w krtani. Rozkosz powtórzeń. Ja, uparta barbarzynka, odtrącona kochanka, wrócę do domu. Gdy fioletowe mgły spowiją góry w ciepło utraconego runa.